Tikulandireni ku program yathu ya lero ya MBC exclusive imene mlendo wathu ndi Baba Stephen Malondera. Amenewa ndi mkulu woona za chinyamata ku chipani cha Malawi Congress komanso ndi wachiwiri kwa nduna yoona za mtengatenga. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Takulandirani. Choyamba tangotifotokozerani chiwerengero cha chinyamata amene sali pa ntchito m'dziko muno ndi chachikulu komanso pa nthawi imodzi chimenechinso ndi chiwerengero chimene chikuyembekezeka kuti chikavote chisankho chimene chikudzachi. Tikaona kuwerengetsera zinthu ziwiri zimenezi ngati boma mukuona kuti mwagwira ntchito moyenera kuwatumikira chinyamata amene. Kunena zona Alinafe tikuyenera kuti tikuyenera tiyambe tawunika kumene tikuchokera ndi pamene tili. Ngati boma limakhala kuti lili ma-branch angapo kuli legislature kapena kuti kuli judiciary then kuli the executive. Now when you're looking at the executive kumene nthawi zambiri kumachokera kapena policies amene zinthu zingakhale zikuyendera. Ndikupasanjisanso chimene ndakhala kupereka kawirikawiri chonena kuti mukayang'ana mbuyo achinyamata ambiri amangogwiritsidwa ntchito zosokoneza misonkhano ya anthu kapena moteromo koma kuti muone ntchito zogwirika kwenikweni panalibepo. Chimodzi mwa ntchito zimene tinganene boma lili pansi pa Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndinali ndikuthekera kuonera kuti liyafikire achinyamata ambiri kugwiritsa ntchito zimene timanena ku CDF Constituency Development Fund. Dr. Lazarus Makafe Chakwera asinakhale president wa dziko lino mu chaka cha 2020 CDF inali ili pa 28 million kwacha. Koma mukaiona CDF 10% ya CDF which is about 2.8 million pa nthawi imeneyo ikupasani kunena kuti achinyamata constituency ina iliyonse kuchokera ku Nsanje kufika ku Chitipa kuchokera ku Likoma mpaka ku Mchinji anali ndi mwayi kuti pa constituency pawo akuza kumagwiritsa ntchito 2.8 imene pa nthawi imeneyo inali ndalama yotsika mtengo yochepa kwambiri. Mukaitenga kuiona kufikira na lero kumene kuyakuba pa kudzera pasi pa President Dr. Lazarus Chakwera inakwera kufika pa 50 million kena pa 100 pano kuyakuba pano yafika pa 220 million. Zomwe zikutanthauza kuti constituency kaya kuli wa DPP kaya kuli wa UTM kaya kuli wa Afford kaya kuli wa PP kaya kuli wa UTF kaya kuli wa MCP ali ndikuthekera kuti nyamata amene amakhala mu constituency imeneyo nthawi ya DPP imene anali pa 2.8 ya CDF panopa mukatenga pa 220 million 10% yake ndi 22 million ndiye at constituency level musanali kupita pa malevels ena achinyamata apasidwa umwayi okhala ma business osiyanasiyana. Tisanapite patali tangu yankhani funso mukuona kuti mwatumikira achinyamata moyenera. Ndi zimene ndikufotokoza kuti kwatumikira achinyamata atumikiridwa bwinobwino koma sikuti tili pamene tikuyenera kuti tifike koma sitili pamene tinali mu chaka cha 2020. Ndiye pamene Baba mukupereka ma practical solutions otani kupita chitsogolo. Ma practical solutions imene tikupita chitsogolo one imene ndakamba pa constituency ina iliyonse posayang'ana kuti uyu wachipani yani chifukwa chonena kuti tikati nthawi ya CDF kuti kugawidwa imagawidwa kwina kulikonse ndiye poyambirira pakakhala kuti zina zake zikusokonekera pa constituency yomweyo. Ndi ma practical solutions mu chaka cha 2020 CDF mendanenera inali pa 28 million. Mene amalo achalo achakwera kuzafikira na pano pa 220 million. Kuchoka pano kupita chitsogolo achakwera pamene amapitiriza sokulamulira dziko lino ikhala pa 500 million. Ndiyo constituency ina iliyonse ikhala at 50 million ngati poyambira. Another practical solution mene amalo achakwera funding ya National Youth Council inali pa 300 million. Panopa mene ndikuyankhula pano yafika pa 6 billion imene kuli kukweza pali national ina imene panga anyamata ali maluso osiyanasiyana kwa nthawi yoyamba tayikiranso fund ndi 2 billion poyambira panopa achakwera ikweza kuti ifike pa 10 billion zikupita kwa anyamata okhaokha. Kuonjezera pa chimenechi NIF inali yonena kuti mu zaka zokwana 16 achakwera sinakhale president inangopereka about 25 billion. Koma mu zaka 4 zokhazi yaperekedwa pafupifupi 300 billion. Ndipo kutumikira kwa achinyamata kumene kwachitika. Practically pamene tikupita chitsogolo pamene inachoka pa
25 billion after 16 years. Muzaka 4 yaitwa 300 billion. Tukunena kupita n'chitsogolo pamene achakwera kwetisa. Nifisa ndikasokhala banki. Ndikupika aipa 1 trillion. Zizitengera mfana wina aliyesa kuona kuti ndiroya yako. Mwakambapo nkhani yokuti achinyamata amakhala kugwiritsidwa ntchito pa nkhani zochita za mtokola pandale. Kulendo uno nthawi yachisankho takhati kulandira malipoti ona kuti yayi mwakuti kuchitika za mtokola kodi achinyamata ana UCB atakhala kuti agwidwa akuchita zimenezi mudzachita chani? Choyamba ndinene kuti kwa Malawi wina aliyese amene aliona mtima pa nthawi ino ya kampeni mukaona kumbuyo konse kumene tachokera kuchokera 1994 mene dziko lino litasankha kukhala ndi zipani zambiri. Pita 99, 2004, 2009, 2014 and 2019. Ngati pali nthawi imene kuli bata sikuti zonse zokusokonekera zina zathirana koma mukayelekeza ndi mbuyo monsenu panopa ndi pamene kuli bata kwambiri chifukwa choti anyamata achipani cha Malawi Congress Party tinakhala nawo pansi dziko lonse kumpoto pakati kumwera ndi ku Eastern Region. Tinakumana nawo mene ine ndi president achakwera ndikuwafotokozera kuyipa kokhala ndi dziko limene anthu akungokokana kumenyana. The more reason panopa mupeza kuti kuli bata limene just last week azathu azipani zotsutsa maenda kufika mulilongwe muno kumene stroke mode ya chipani cha Malawi Congress Party kupita mpaka kumpoto lero ayenda mpaka kazungulira kuleksho kuzabwera kuno koma simunamve kuti ena ake amenyedwa kapena kugendedwa koma izi zikubwera chifukwa kuti ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafi chakwera uchita promote unity in political diversity. Inali kunthawi just chaka chomwe chino pamene DPP Alandiso kumzuzu pamene papanali pakatoto Freedom Park. Ife tinali ndi msonkhano pa Ikwendeni. Nthawi imene tinali ndi youth parade ya anyamata pafupifupi 6,000. Koma azathu a DPP amene amachoka kulumpi, kukaroka, kuchitipa, tinadusana nawo iwo ajali magalimoto mwawo ndipo ine ngati wamkulu wa anyamata ndi amene nimachita lead that youth parade. Panalibeko zina zonse za mtokola kapena kugendedwa. Inuyo munthawi yazipani sizinakatheka kuti chipani cha boma kumadusana ndi awo opposition ndikungowasiya ndikuyenda motero pakuonekera ati kuti pali kukhazikika kwa mtendere pa zimene tikuchita zinthu komanso a deliberate effort yonena kuti pakhale unity in political diversity. Tinakalipa nkhani ya ntchito za chinyamata taona kuti boma la Dr. Lazarus Chakwera imodzi mwa zinthu imene inakhazikitsa ndi chatimati labor export. Koma pali dandaulo kunena kuti ambiri mwa achinyamata amene amakhala kupita kumeneko ndi achipani cha Malawi Congress. Inu ndinu mkulu wa za achinyamata kuchipani chimenechi. Mungatipo chani pa zimenezi? Ena chamakhala ma perceptions. Kawiri vuto anthu amakhala ma perceptions zidas kuti ayankhule zinthu koma ignorant of the basic facts. For the sake of zona zake ineyo ngati wamkulu wa chinyamata. Nadiso ndi a young brother amene akafuna kapita. Ndi a young sister amene akafuna kapita. Zina kakhala kuti zikumayenda zinthu zipachipani bweza anaja panopa atapita kale. Koma timayisika process njakuti ziyenda kumene ingatani kuti ingaendere. Ndipo azimono anga onse, if you check in the reports, you find Onsel anachita apply, koma Onsel they were never picked because the process inasiwa kuti ziyenda must move without political interference. Koma anthu amene ali patali amayankhula kufanira kuti ena kasuka zandali akufuna kuchideserera chinthuchi. Koma ndikupasani practical example kuti ine as a Deputy Minister of Transport, kumaso mkulu wa chinyamata, even my only sister another apply and my young brother another apply. Kuma they are here, they will never consider because Panali has been a and as a political party, Malawi Congress Party, we refuse to interfere in any process of recruitment because alliance the Malawi Sandales zinachita kubwera after putting politics jimene imakalira kumacho yambira alliance anabadwa Malawi sana bado ni makaka chipani. Nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema yano ino ndi MBC exclusive imene mlendo wathu ndi baba Stephen Malondera. Dzina langa ndani nafe mlamba ndipo mukhale pomwepo popeza tibweranso posachedwapa. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya MBC exclusive imene tikucheza ndi baba Stephen Malondera amene ndi
mkulu ona za chinyamata ku chipani cha Malawi Congress komanso wachiwiri kwa nduna yoona za mtingatinga. Amalondera, tinakali pa chipani cha Malawi Congress tiunike za manifesto yako tikati taizukuta mokwanira ndi chani chimene achinyamata anganene kunena kuti iyayi chifukwa cha izi ndi izi tivotere boma la MCP. Choyamba tinene kuti wachinyamata aliyense amafuna chitetezo mdziko lino. Ngati pali anthu amene anaphedwa kwambiri mbuyo chinali chifukwa chomwe chitetezo chinali chovutirapo anzathu acharubino kuposa 170 anaphedwa. Chimene anayamba achakwera choyambirira ndikuonesa kuti lonjezere apolisi ogwira ntchito zimene zachitika and mu manifesto iyi kupita chitsogolo panopa pakhale pakulembedwa immigration army apolisi pafupifupi 20,000 chimene chili chitsanzo chapaderadera chakuyika chitetezo cha munthu wina aliyense ngati poyambirira. Kuonjezera pamenepo mtundu wina uliwonse dziko lina lililonse limakhulupirira kuti anthu osauka ndi olemera kuti akhale ofanana. Mafana ochokera mabanja osauka, mafana ochokera mabanja olemera kuti onse aja akumane pamodzi pakufunika kuti tiyike maziko athu kumaphunziro. Panopa aphunzitsi mukayerekeza ndi namba ya ophunzira zimasiyana. Wiki yomweyi kwapezeka kuti kwalembedwanso aphunzitsi ochuluka kuonjezera pa aphunzitsi amene analipo. Komanso ngati boma likumanganso ma school block pafupifupi 11,000. Ntchito zimene tikukambazi ndi ntchito zimene sangagwire munthu wokalamba yokuti ali pa wheelchair wakalamba ali ma 60s 70s ambiri amakhala kuti ndi achinyamata. Mukuchokera ku Blantyre mwaenda nsewu umene mwaonera mukamakhoda paulirambwe mupeza kuti zambiri zikuchitika. Ndi achinyamata ku manifesto yathu ikubwera ali kumanganso Malawi watsopano koposaposa ndi mmene zinalili. Komanso practical example even running mate wa chipani chathu amene wasankhidwa ndi His Excellency Dr. Lazarus Makafi Chakwera ndi mfana mumba onena kuti watamangisa ngini ya bwinobwino ndiye Chakwera iyi akumatola afana amene akuwaona kuti afana ndi kutekera uya kutekera ngozi mumba CMP ngati nezinkachitikira kumbuyo kuti munthu akalowa mu cabinet amatola kale ma MPs okhawa koma mumba akamutola chifukwa cha kutekera kwake ndikuyika mu cabinet panonso chifukwa cha kutekera kwake mumba ayikidwa ngati running mate wa His Excellency Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Kupita chitsogolo mafana ambiri ayembekezere zintchito zochuluka chifukwa chonena kuti mu cabinet aonesa kale oine much as I've passed the 35-year mark ya youth. Komano mu manifesto yathu iyi muliso kunena kuti achinyamata kusachepera 4 amene wazaka 21 koma usapitirira zaka 35 azakhalaso mu cabinet imene ikubwera kuchokera pa 17 September tikalumbira ndi Dr. Lazarus Makafi Chakwera. Tili pamenepo manena kuti munadutsa zaka 35. Yes. Koma notice kuti cabinet imene Achakwera akhala akugwira nayo ntchito ngati chipani mukuona kuti mwachita zokwanira kuonetsetsa kuti mukupanga open ma leadership position kwa achinyamata. Padakali panopa kuti mufufuze ngati pali chipani chimene chili ndi ambiri achinyamata in different leadership positions, substantial leadership positions ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mukapita ngakhale kwaona makhansala amene awina mosakhala ndi influence ina iliyonse ambiri ndi achinyamata. Ma MP amene akuyimira chipani ambiri ndi achinyamata achina Francis Berekanyama kuli achina Gerald Kampanikiza ndi achinyamata ambiri amene alipo pakati pathu. Ndiye boma ili under Dr. Lazarus Makafi Chakwera. If you look at even in the likes of Uchizi Mkandawire, Minister of Youth and Sports, ndi munthu onena kuti ndi wachinyamata. Pali achinyamata ambiri, if you look at the Minister of Labor, ambiri they are youthful. So maudindo wa deliberately Dr. Lazarus Makafi Chakwera watsegula kunena kuti mafana azithamanga ndi Morrison panopa kutionesera kuti mmene tikulowera kutsogolo kungini ya kuisia kwa mafana ndi chifukwa chake basa engineer Vitumbiko Mumba ngati landing watu. Kupata wa Vitumbiko Mumba tulowe kuchipani. Nthawi zambiri amanena kuti ayi ankhalakale komanso tikanoti nkhalakale ndo tunena anthu akuluakulu amene zaka 35 anadutsa tione ma key position. Kodi ndinu onyadira kunena kuti ayi achinyamata pakadali pano tikutengapo gawo lalikulu kuchipaniko poyendetsa ntchito za chipani. Panopa ndikoza kusimikizirana naye kuti even mabodi ina iliyonse imene inaperekedwa
ambiri amakhala appoint tikunena tu ntchito zachipani kuntchito zachipani mukaona madirekta anga onse under me ayufu onse ndi achinyamata koma sitinafike pamene tikuyembekezera kufika tikuyenera kuti tipitirebe chitsogolo chifukwa maudindo ngati kuchipani cha Malawi Congress Party si chipani chakubanja chokuwina lisamangozuka nkukupasa udindo achinyamata amene aonesa interest yotena kuti akufuna kukhala ndi maudindo palibe amene anatchingiridwa aliyense amayenera kukachita compete ngati udindo umene ndikukhalira ineyo panopa kumtundu kwathu kunalibe munthu aliyense amene anapangapoza ndale kale onse koma chipani ichi sitimaona kuti ndi mwana wa ndani akuchokera kuti ndinapita kukachita compete I showed interest achinyamata onse amene achita show interest to occupy any position within Malawi Congress Party amaloledwa kutero mupanga kuchingidwa chitsanzo chomveka bwino ndineyo kumtundu kwathu sunakhalepo munthu wa ndale koma I'm the first one amene ndinayimira ndikuwina nditawina nkumapitira chitsogolo ndikupita convention showed interest I campaign dziko lonse kusanje mpakana ukafika kuchitipa uku kulikoma mpaka ndizokuti zinthu zinayikidwa poyera mukamamuona ulo treasure general wathu wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. John Paul ndi mfana onena kuti ndisabwino ndi chipanichi chingofuna mafana aonese interest akabwera alipalibala chinge chipita chitsogolo kuti mafana atenge ma key positions molingana ndi kufuna kwawo osachedwa apa munalengeza kuti pakhazikitsidwa 5 billion kwacha imene igwiritsidwe ntchito pokonza msewu wa Karonga Chiweta M1 kodi zimenezi mukaona ndi za realistic popeza Malawi tonkhani imene sikoyamba kuimva ndiyo kuti yakhale ikukambidwa over and over again chimene tikakuza nchotena kuti tikamati 5 billion siposachedwa basi panopa patenga nthawi mwina is now 4 months down the line koma msewu wa Chiweta ukafika Karonga ndi msewu onena kuti uli okuti upangidwaso a brand new road chimene timachita kunali kungokonza kuti anthu azitha kudusa the only gap imene ilipo ndi kuchoka pa Karonga paloma kuzafika pa Chiweta koma kwa munthu amene wapitako ku Karonga akamachoka pa Chiweta kukwezeka aona kuti msewu uja umangidwa msewu olimba bwera pasipeni mwana kuti izi sisi mukamba fale simayankhulidwa mukapita aso kuchoka pa Rumpi kumapita kunyika anthu amene amayankhula kungoyankhula popeza ndiza ndani mukapitako pano pakukabiza 14 kilometers ya thandi kuyagwirira bwino mukamapita ku Blantyre mukafika pali yangu kuloma mkati as of today about 5 kilometers yagwiridwa ikupita kumapeto mukamapita kuneno umwera kumene mukapeza sokuzimsija zotani zikuchitika as I'm speaking about 50 kilometers will be used to work on misewu yapa kota paboma as I'm speaking payment has been made for the rope road as I'm speaking you find kuti unsanje kupangidwa ntchito ina yabwino yanjaji koma ndi zinthu zonena kuti zikuchitika zimene zinkango yankhulidwa panopa chifukwa kuti anthu they are still nursing the hangover yonena kuti pandali anthu akango yankhula koma this government is implementing zinthuzi zosiyana-siyana inu amene muchoka ku Blantyre ngati mene kuti kulipo mukamachoka pa akamba kupita ku Queens mupeza kuti msewu uja unagwiridwa bwino pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera zokhuza naso ni ndale mukamachoka pa Chinyonga kupita ku Chichiri mukapeza kuti pa Chipira msewu uja wagwiridwa mukamachoka ku Green Corner mukupita kaya ku Chirogwe mukapeza kuti msewu uja wagwiridwa mukamachoka ku Mandanguzi ku Maketa mukapeza kuti msewu wabwino mtani kuti umangidwa tikupanga zomangaso Malawi msewu ngakhale wa Lake Shore umangidwa koma the last time it was constructed it was 1973 way before I was even born mukamachoka mulilongwe msewu ukafika mpaka na ku Chiweta tukamba ukumangidwa pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera ndiye zinthu zizayikidwa pena pali pose osalifanya kuti anthu amango yankhula ayi koma tikukamba zoona mtima zimene munthu amene ali ndikuona mtima awona yekha kuti zinthu izizi zikuchitika koma kusaona sikuti ndikusaona kokha ena amasankha amene anakulira kunkulu the other day kuyang'ana kumbali kuti asaone zadala these are the things which are happening zimenezo ndituma kamba kuti zikuchitika komano panali nkhani yokhudza Karonga International Airport imene manena kuti mufuna kuti ndege ziyambeso kufika kumeneko kodi zimenezi zithandiza motani popeza mala ambiri tu road network yathu sili bwino
mukuona kuti ndikoyenera kuti kukaronga kukhale airport yambise kugwira ntchito pamene malo ena misewu sinakonzeke? Ndege zimakatera pa airport. Now kukaronga tili ndi maminos amene akutipangira zimenezi ndi Lotus amene kawiri amachoka South Africa pa chartered plane. Mu 2014 dziko lino linapeza kuti latseka nawo kayerekere, koma Dr. Lazarus Makafe Chakwera analola kuti itsekulidweso chifukwa kuti kumene kuli maminos oyenera kuti achite mine amene atithandizire revenue ya dziko. Kuti timange nsewu kumafunika kuti a country must have enough revenue, ikhale ndi ndalama zokwanira, one of which is mining. So when you look at 2063 projects, kapena kuti ambitions, aspiration and goals, you find kuti nobody ATM strategy, agriculture, mining, tourism, and manufacturing yaikidwa sokomene. So that process, in the process yoyenera, even ndege zomwezi zimathandiza sokulemba ntchito atwena. Ndikupaseni chisanzo munakamba kosonkhani kuti ntchito zimayenda panji. Mu chaka cha 2020 mene Dr. Lazarus Chakwera amakhala president wa dziko lino la Malawi, lihako inali on the verge of kutseka imene machita ando ma ground things ndi ndege zina ndi zina imatsekedwa, and ntchito za anthu pafupi 600 zinakata zinatengera ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuyipanganso recapitalize kuyipasa ndalama zina for the first time this financial year. Yapereka kuti lihako yapita limit about 1.8 billion. These are deliberate efforts by this government to ensure that ntchito zimene zilipozo zichitidwe protect while we are growing our economy. And on top of that, when you're talking of Kairekera, it's generation ya power. And in kuchoka 2020, His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera asana kale president wa dziko lino kuchokera nthawi imene tinalandira ufulu panthu ena alonso 100 anthu okwanira 11 ndi amene anali ndi umwayi okhala mu magesi kapena kugwiritsa ntchito magesi. Mu zaka 5 zokha anambala ija achoka pa anthu 11 anthu 100 ena alonso ukafika pa anthu 25. So nzo kuti takunjizirako kagulu ndithu panthu ena alonso 100. Mukaona manifesto ya Malawi Congress Party ikukupasani kunena kuti by 2030 panthu ena alonso 100 anthu 75 azakhala ali mwayi okhala mu magesi. Zimene zikutanthauza kuti ntchito kaya pali mafana amaocherera, pali mafana amapapa shopu, pali ahodi zosiyana-siyana, onsewa zakhala kuti apasidwa ntchito. The only challenge, people when they are looking at ntchito, they think of kuti uvale chekete, tie, bazoshala mofesi, ukumanina ka computer, but the government makes deliberate efforts osiyana-siyana. There was a day honorable engineer Vitumbiko Mumba talked of Akapazi, and wanantukwana kuyakula. But look here, mu chaka cha 2020 when Dr. Lazarus Makafe Chakwera amalowa mboma ndikuwombola njinga ya moto inalipa over 870,000 kwacha. Koma ngati boma pozindikira kuti kuli mafinance ena kufunika ukuwo athandizike panopa kuwombola njinga ndi about 76,000 Malawi kwacha kuchoka pa over 800,000. That is a conducive environment imene yachitidwa create kuti inuyo ine ngati ngakhale ndi mwayi mugula njinga muwombola mulemba anyamata akamanyamula ena okasiya ena kuntchito ena okati amadikira kuti pamwezi pajalipirire. As we're talking, over 2 million people are on Kapaza. Angazuluka ati kuti asintchito chifukwa chokuti ni mayo amapanga zawo zosiyana-siyana zimene amazipira kuti izizi ndi ntchito imiyeni. Koma mukakamfunsa mfana amene akuyendesa Kapaza daily njinga ya moto akuuza kuti ine family yanga isurvive pokuti pamwezi ndikumalandira kashi ngati chifukwa choti njinga ya moto ije kunyamula munthu wako wakauma, kunyamula munthu wako ndiksi, kunyamula munthu wako banga, kunyamula munthu wako zolozolo, you're looking at kuti imezi ntchito. But the same person akapita ku Dubai imene munakambira ntchito ziji amakapezeka kuti Malawidas kandi talking of McDonald's akuchita drop mero ena amakhala ali pa njinga ya moto. The same guy akabwera ku Malawi kuno kutandire kunyamula munthu mukuti sakugwira vepa, yet the same guy akabwera njinga ya moto mukanaka vepa ali ku Dubai, ali ku US, umafana kuti ali pa njinga ya moto. So these are deliberate efforts by the government.
The challenge is everyone thinks Bowman remaining but you're only looking at not more than 400,000 Malawians are in civil service at a population of over 22 million. It can never happen that everyone can work in government. But the government is mandated to provide conducive environment for private sector to thrive at the expense of thinking, kutegera kwa bwino kuti anthu azita kugwira ntchito zosiyana-siyana. Tsogolo lanu kuchipani cha Malawi Congress ndilotani? Tsogolo langa kuchipani ndimene mukulioneramo kuchokera pa nthawi yoti ndakulowa within 5 years I'm a director of youth and I'm satisfied that I'm a director of youth, and God willing in 2030 I want to exit politics and focus on other things. Baba Malondera, tathokoza kuti munali nafe tsiku la lero. Ameneyo anali Baba Stephen Malondera, amene ndi mkulu wona za chinyamata ku chipani cha Malawi Congress komanso wachiwiri kwa nduna yona za mtengatenga. Ino inali program ya MBC Exclusive, ndipo munali ndine ali nafe Mlamba. Mudzakhale pamwepo sabata ya mawa pamene tidzakupatsireniso ni program ina ya MBC Exclusive. Mwakoma nonse.